Puyala puchi jaso no khege manulini etani chi Idu Mishmi ahola kichi dargalambo. Itanagar capital atika gebane master plan ajite uchipo Capital District Administration me buni Itanagar chi Indira Gandhi Park mane meeting jinega maho inu 2010 done inu 2019 machinu chi Arunachal Pradesh Building Bylaws chi jone pemba uchi pobu chicha ogala da la hoga. Plan ajitemne rubuya private government o aji usa ageme capital atika praban jote ma jone thugada ne capital DC Talo Potom me lagane capital atika gebane master plan ajite ma gebane aroji na lagbada ahoga. Capital atika praba jote gebane Itanagar master plan 2031 ajopo ajitega jidane Town Planning Director Likha Suraj me lakegane Itanagar chi ai plan ajiteya atika ma aye chedone o ajitewen jota Itanagar Planning Authority me atutega bauda lakegachi. Papum Pare District Administration ne Indigenous Affairs Department me buni Doimukh mache Rono Ground mane atikachi igu achu done igu ajo bu chipo workshop akhanega ma igai igu alambro me Oram Paknam, Priya Pinam done Changtam Nido igu mraba chipo igu kendega bada ahoga. Atikachi cultural yechu buyuma igu alambro me kajin joga naprage igu ajo limbao ega aidone ikisha ukho igu puchi thopu chipo a workshop mane chichaga lada la hoga. 85,000 re 16 gram ayumuga drug heroin amayathu ashumane West Siang District machi Arunachal Pradesh Police APP me buni Police Constable ge lapra ge imu kani rotega lada la hoga. Assam machi Silapathar atiko ne alo atiko gimbao ega a imu kani he West Siang District machi National Highway IH number 16 Pusi Doko atiko ne rotega lada ne West Siang DSP aja Moge Bole me la hoga maho a ashu chipo NDPS Act achukoko mane alo police station ma case ajitega lada la hoga. Buni National Sports Day ini enaga machini Indian Army machi Sigar Military Station me East Siang District Pasighat machi Outdoor Stadium mane 13 done 16 anogochi school alambro ge bane football tournament akhanega lada la hoga. East Siang District machi IGJ Government Higher Secondary School, Daying Ing Memorial Government Higher Secondary School, Kendriya Vidyalaya done Sainik School machi alambro me ema bega ba tournament machi trophy he Sainik School me final ma IGJ Government Higher Secondary School anegane chigambada ahoga. Arunachal Pradesh Lower Subansiri District Ziro Taring atikochi Integrated Eco Park he Prime Minister Narendra Modi me buni Maharashtra mane ikisa state atika mamachi project brombo online mane ayapuha bada ahoga. A Eco Park khagba mane o Ziro atika machi angaru akhawe achu ebatoge bausada ne Chief Minister Pema Khandu me lagane a atika chi imu me angaru mane amedu ayoga bauchi ma ujida lagachi. Arunachal Pradesh Fisheries Minister Gabriel D Wangsu me Taring atikochi a Eco Park ayapu ma gibane PM Matsya Sampada Yojana koko mane a project ajitega lada lakegachi. Ayo undone ame aya me a Eco Park mane ame ayo nechi nane minister me la unge bada ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima o dobane ene athuya keba jipa jigaba.